Yr arwydd gan Riley at y postryg gosa! Ac i gefn y rwyd! A Mike Hayes yn taro'r bêl i gefn y rwyd i roed Airbus ar y blaen. Wayne Riley ar gic gornel i Airbus, chydig heibio hanner ffordd trwy'r hanner cyntaf, peniad clir, y cliriad oddi ar y llinell, mae dal yna, a rwsyd neu gilydd, mae amddiffyn y dre newydd yn ei chlirio hi. Price ar gic rydd i'r dre newydd, y peniad allan gan Kearney, yr erged i fewn i gefn y rwyd, yn un campus gan Kieran Mills Evans. 27 o funudau wedi chwarae, a mae'r dre newydd wedi taro nôl. Airbus 1, y dre newydd 1. Mae Sam Hart, wan yna le o'i blaen o. Bêl hir i lwybr Wayne Riley. Mae Bydrys yn y canol, mae Abbott yn ymuno efo fo. Bydrys, o, dyna chi gyffyrddiad campus gan Chris Bydrys efo 7 munud a hanner o'r ail hanner wedi chwarae. O, hyfryd, hyfryd, hyfryd. Wins ar adlamiad a mae'n dafliad i'r dre newydd. Penc yn ei chymryd sy'n sydyn na gyfle am greisiad. A yn y peniad! O'r arbediad yn un rhagorol o'r peniad gan Andy Jones. Arbediad rhagorol gan Ben Chapman, golwr Airbus. O, tackle galed gan Owens ar Bountford. A mae yna chydig bach o drafferth efo'n hyn. Dydy chwaraewyr y dre newydd ddim yn hapus o gwbl efo'r dacl yna gan Lee Owens ar Luke Bountford. A mae gen Mr Parry benderfyniad mawr i wneud yn efo'n hyn. A melyn ydy lliw y cerdyn. A mae Lee Owens yn wrffodus iawn, iawn, iawn. Roddy ar gic rydd, y peniad allan, mae dal yna i Airbus, trosedd yn y cort Cosby ar Wayne Riley. A phenderfyniad hawdd gan y dyfarnwr Mr Parry, pwyntio at y smotyn. Cyfle i Tom Field, sgorio'r smotyn yn methu gwneud hynny. Arbediad campus gan Dave Roberts yn y gôl i'r dre newydd. Airbus ar y blaen o 2 gôl i un, dyma Zach Evans. Evans yn chwarae'r bel i fewn i'r cwrt. Price! Arbediad rhagorol gan Ben Chapman yn y funud o lain.